Kuri uyu munsi uri hejuru tuganutse tuva mu nama y'ibihugu bigize Ishyirahamwe ry'Ubumwe bwa Afurika. Iyo nama ikaba yabaye inama y'umugisha ku Burundi, kuko kuva iryo shyirahamwe rishingwa ni ubwa mbere Uburundi bushinzwe kurirongora. Ubwa mbere na mbere rero dushimira Imana Mushobora Byose, yoyo yazigamye Uburundi, ikavugira mu Barundi bakagira umutima umwe, hanyuma hakaba urutonde mu gihugu, kubera igihugu cy'akajagari, igihugu kitagira urutonde, nta bindi bihugu vyocizera. Nakaryo rero ko keza Abarundi bose, kuko berekanye imbere y'amakungu yuko bashoboye, kandi igihugu cabo gishoboye kuba arico gitwara ibendera rya Afurika mu bindi bihugu. Ubwa kabiri ni ugushimira cyane abakuru b'ibihugu bigize iri shyirahamwe ry'Ubumwe bwa Afurika, kubona baradushizemo icyizere. Ntibiba byoroshye, kuko ibihugu ni byinshi. Mbere hariho abatabizi bibaza ngo biza birakurakuranwa byose. Hajya hakurakuranwa uburere. Bavuze bati haramukiwe akarere akanaka, kuko murazi ko hari uburere butanu: uburaruko, ubumanuko, uburengero, ubuseruko no hagati. Uburundi rero buri muri Afurika yo hagati. Aha rero duca dushimira ubwa mbere abakuru b'ibihugu bagize akarere ka Afurika yo hagati, kuko aribo bizeye Uburundi bakaburungika kuja kwitoza muri ico kibanza mu Ishyirahamwe ry'Ubumwe bwa Afurika. Tugaca dushimira rero n'abakuru b'ibihugu bagize iryo shyirahamwe bose, kuko nabo nyene iyo batadutora ntivyari gukunda. Kubona rero bashize icizere mu gihugu c'u Burundi, ku mukuru w'igihugu c'u Burundi, ni iteka. Nico gituma tubashimira. Turashimira kandi n'abandi bose bagize uruhara kugira ngo Uburundi buje imbere, kuko iyo hataba abandi bagiramwo uruhara, bakabuvugira aho bari hose, bakavuga ko bimeze neza, ntibwari gutorwa. Rero amabanga dutorewe mu kubandwa ntikugoye nko kurigumya. Ayo mabanga rero dutorewe, turazi yuko ari amabanga atoroshe, kuko Burundi bugiye kuba ari bwo butwara ibendera rya Afurika mu makungu. Uburundi kandi nibwo bugiye kuba umuhivu ufatanya ivyo bihugu bigize Umuryango Ubumwe bwa Afurika. Twaragize Ubumwe bwa Afurika, iryo shyirahamwe twifuza yuko koko riba ishyirahamwe rigizwe n'ibihugu bifise ubumwe, bifise amahoro, bifise umutekano, ibihugu aho bene vyo bose Abanyafurika bategerezwa kwiyumva yuko bari mu muryango umwe w'iryo shyirahamwe. Nico gituma rero mu migambi twashikirije tugiye kugenderako, hariho imigambi isanzwe ihari y'Ishyirahamwe ry'Ubumwe bwa Afurika, iri mu mugambi uzoshika mu 2063. Iyo ni inzira twamaze guca, tubona yuko ibihugu vyose vyari bikwiye kuba koko ari ibihugu vyifashe, biteye imbere mu 2063. Muri ivyo rero ikiza imbere murazi ko ari amahoro n'umutekano. Hariho uburere amahoro n'umutekano vyagoranye, uno munsi bama mu ruhagarara. Muri ivyo bihugu turafise ibihugu biri mu karere ka Afurika yo mu buraruko, ibihugu by'akarere ka Sahel. Aho niho abagizi ba nabi bariraye, abagira iterabwoba, ugasanga hari ibibazo byinshi. Afurika rero ihamagarirwa kugira ubwo bumwe kugira ngo dufashanye, amahoro agaruke. Twese rero ngaha nitwe dufise turi imbere mu kuja gufasha ivyo bihugu ndetse n'abagize ubwo burere, kugira ngo twese tube abantu bashize hamwe, abantu bafise urukundo, bashobora gukorana bose, bagafashanya gushika amahoro azaboneke. Hariho igihugu ca Sudani, igihugu ca Somaliya, navyo nyene biri mu ruhagarara runini cane, bisaba yuko nabo Afurika itegerezwa kubafasha kugira bagarukane amahoro. Hariho ngaha hagufi yacu ku mubanyi, iki gihugu ca Kongo kiri mu ruhagarara rw'amahoro, nayo nyene yarahungabanye, bari mu ntambara rudaca, aho hose impunzi zikaguma ari nyinshi, na cane cane ngaho hagufi yacu. Na twebwe murabona yuko bidukora ko, kuko impunzi zose zica zihungira ngaha mu Burundi. Ico kibazo rero c'amahoro muri Afurika naco nico tugiye twese gufasha, turabe ko amahoro yogaruka. Inzira nyamukuru ni iy'ibiganiro, nivyo, ariko hariho imigwi atakindi rero atari ubugizi bwa nabi, ivyo vy'amahoro batavyerekwa. Nico gituma ibihugu vya Afurika bica bija hamwe bikavuga biti: abo bafise akarangamutima k'ubwicanyi gusa, nta yindi nzira atari ukubagwanya. Uburundi rero bwobwo ivyo si vyo bwiga, kuko busanzwe buriko burafasha mu kugarukana amahoro. Mu gihugu ca Somalia Uburundi buriyo, mu gihugu ca Centrafrique Uburundi buriyo, no mu gihugu ca Congo Uburundi buriyo, bugiye gufasha ingene amahoro yogaruka. Hariho abavuga bati: "None ubwo Uburundi buzobishobora?" Uburundi burafise akarorero bwotanga, kuko n'igihugu caciye mu magume atagira uko avugwa, ariko twese twarabonye ingene twarondeye amahoro, turicara hamwe, turabona ko ataho tuzoshirana, turasubiza hamwe, turakorera hamwe. None uno munsi tugeze aho tubona ko umwasi dufise ari ubukene gusa. Kubona rero Abarundi baragiye hamwe ni ibintu vyiza dufise, dushobora natwe guha kw'abandi. Abarundi turabibona n'ingabo zacu zigiye kugarukana umutekano, zejeje kuzana umutekano zirihutira no gutuma basubiza hamwe, zica zifasha mu kugira ngo abenegihugu basubize hamwe. Rero twebwe Abarundi turafise ibyo tuzogemurira ko abandi, tubereka ingene uva mu ntambara ukaja no mu mahoro. Aha rero muca mwumva ko Umurundi wese ahari ufise akantu yoterera, agahura n'ibindi bihugu bari mu ngwano, niwe wa mbere ababwira ati: "Kugira mu bivemwo, twebwe twabigenjeje uku n'uku n'uku, namwe nimubigenze uku n'uku n'uku." Turizeye rero Imana mushobora byose idufashije, tuzoshobora natwe kugira icyo duterereye kugira ngo habe amahoro n'impore muri ibi bihugu vya Afurika. Umugambi ugira kabiri ni umugambi ujanye n'intumbero twihaye muri uwo mugambi w'inzira irora mu 2063. Bava bavuga muti: "Mbega yibagiye 60 iwacu?" Twebwe dushaka kuyihuta kugira ngo mu 2060 tube twashitse aho Afurika ishaka ko ibihugu byose vyoba bishitse. N'ibindi bihugu rero hariho ibigeze kure, nabyo biza birafata mu mugongo abandi gushikaho ibihugu byose vya Afurika mu 2063 tuba twashitse. Ubu rero twarabonye ikintu cyihuta kurusha ibindi ibihugu vya Afurika byose bikwiye kwihutira, ni umugambi wo gushikiriza amazi meza abenegihugu hamwe n'isuku. Twebwe musanzwe muzi uwo mugambi twawufashe ku mwaka ari wo tugendera ko ibihugu byose vya Afurika. Muga twe mu Burundi murazi ko nari twavuze tuti muri ya mbona kazoza yacu yuko mu 2040 atawuzoba kija kuvoma aharenga iminota 15 kugenda no kugaruka. Murumva uwo mugambi twaza tuwurimwo. Tugiye rero gutanga akarorero. Aha rero nosaba, murazi twebwe mu Burundi turi abantu dushize hamwe, twaba dukorera hamwe, nuko bamwe bose hariya mu miryango iwacu, hariya tuva mu kibano, twotangura kwiha natwe uwo mugambi. Turamaze kubibona ubu nk'incabwenge, abantu bifise baraja hamwe, bakagenda bagasukura neza ku rusengo, bakahakora neza, hanyuma bagafata imiringoti ikaza iragenda ku mitumba ku mitumba. Ndasavye rero Abarundi, cane cane imvukira hariya tuvuka, dufashe natwe muri uwo mugambi. Nihahera umwaka tuvuge tuti: "Mu Burundi twari tumeze uku." Muri uyu mwaka uheze rero, igihe tuzoshikiriza icegeranyo, tuvuga tuti: "Twe mu Burundi twaratanze akarorero n'ikimenyamenya, twahaye amazi abenegihugu bangana uku." Abarundi mwese rero muhamagariwe, umwe wese kugira icyo akoze, tuze tugire natwe icyo dushikiriza, tuti muri urya mugambi twebwe mbere. Ndasaba ko twaba aba mbere mu bazotanga raporo nziza umwaka uheze, kuko n'ibihugu byose vya Afurika. Ikindi no gusukura ayo mazi, gusukura, kuko amazi tuyakenera muri vyinshi. Murumva tuvuze tuti amazi, murazi yuko no kuvomera turayavomeza, turakinjika n'ayo mazi. Ni ukuvuga yuko ibintu vyo gusukura rero navyo bitegerezwa kuja imbere. Naho nyene murazi yuko uwo mugambi w'isuku, gusukura amazi, kugira amazi meza, uwo mugambi murazi yuko tutawusiga inyuma, kuko dusanzwe duhanganye mbere n'indwara zituma nyene iryo suku rike ribaho. Ariko ubu rero twese twikubita agashi, cane cane abantu baba mu bisagara, mugerageze uko mushobora, aho turi tubone ko hasukuye, ntituze tuze turabona za ngwara zitari kudushikira ziriko ziraza. Tugerageze ibishoboka byose, tuze tuvuge tuti: "Uwu mwaka twaragwanije ingwara ziva ku kudakaraba." Kuko mbere mu bikorwa twakoze ejo, twaragize n'ico gikorwa cyo kugira gutanguza uwo mugambi wo gukaraba, kugira isuku no kunywa amazi meza. Twaramaze kuwutanguza, twasize tuwutanguje, twawutanguje imbere ku igerekerezo rya 14 nyuma ya saa sita, niho twaciye dutanguza uwo mugambi. Rero aha nosaba Abarundi bose ko boba akarorero, kuko aho muzoca hose ibihugu bizobabaza biti: "None mweho mubigenza gute?" Mukababwira muti: "Twe tubigenza uko," bagaca baronka akarorero badufatirako. Uwundi mugambi ni uwo iterambere rikomeye. Tuvuga tuti dukomeze rero aho ibihugu binywana mu bikorwa vy'iterambere. Hariho rero umugambi wo kugira w'ubudandaji, guhanahana ibidandazwa. Uwo mugambi nawo dushaka kugira muri Afurika yose duhane twese ibidandazwa. Nuvuga twagize akarere kitwa NIZLECAF, ni twagize yuko ari ahantu umwe wese yisanzura mu guhanahana ibidandazwa hagati y'ibihugu. Ivyo birasaba ko haba amabarabara, birasaba yuko ivy'amaviza ugira winjiye mu kindi gihugu, ivyo byose bigabanuka, ingene amakori atangwa ku neza ya twese, ata gihugu gishaka kunguka ku kindi. Uwo mugambi rero tuzokomeza, kuko twaramaze kugira amasezerano y'uwo mugambi. Ubu rero turiko turaraba ingene uwo mugambi ubandanya uja mu ngiro. Uwo mugambi rero ujanye n'ingene turiko n'ubundi turahinyanyura neza ingene ishirahamwe rya Afurika ryokora neza gusumba. Rero mu bikorwa twaranguriyeyo, iyo niyo migambi tugiye gukora. Ariko rero twarakoze ibikorwa bitari bike, kuko twumvikanye kuri vyinshi. Nk'akarorero, tuguma twiga, baduha ivyegeranyo ingene ico shyirahamwe rya Afurika ryogenda neza. Nababwira yuko Uburundi twatashe mbere baciye baduha amanota ya mbere, kuko bose bavuze bati: "Ni ubwa mbere inama z'uwo muryango, ikoraniro rikorana, tugaheza inama hakiri kare. Twahora duheza mbere mu gitondo bukadukerako, umunsi wa mbere bukadukerako, n'uwa kabiri bukadukerako, bigahera mu gitondo. Ariko ubu kuri uwo munsi ugira kabiri, isaa 6:30 twari duhejeje." Bose bakomye amashi, bavuze bati: "Uburundi buratanguye rero gutunganya neza ivy'amanama." Ni ukuvuga yuko bose baravuze bati: "Ibi ni ubwa mbere tubibonye." Vyerekana yuko rero Uburundi Imana yama yabumurikiye. Twebwe. Murabizi yuko tuvuga tuti: "Wewe upfa kugira umugambi, Imana niyo ija imbere ikabitunganya byose." Kandi byagenze neza. Kubera iki? Vyerekana ko twakoze dufise umutima umwe, tubona kumwe, tutaguma mu mpari zidahera, ugasanga ikibazo turagihurizako. Kubera wari uriko urarongora inama, niwe uri umuhuza. Rero nuwari afise akangonongono, ukamwereka inzira, bose bagahura, ukazubona dutoye umuti hakiri kare, ata mpari nyinshi zibaye. Ico gikorwa carakozwe. Twaragize n'andi manama. Rero burya hariho n'ikindi gisata, urwego novuga rujejwe kuraba ibijanye n'intwari ibereye muri ibi bihugu vyacu. Muri urwo rwego rero, Uburundi turi ibihugu bishika 40 nivyo bimaze gushirako umukono kuri ayo masezerano yuko tuza twese tuza turasuzumana. Hariho umugwi uja mu bihugu ugasuzuma ingene intwaro ibereye yifashe. Muri uwo mugwi rero twaragize inama, Uburundi buca butorwa kuba icegera co gutwara uwo mugwi, bukaba buzoca butwara uwo mugwi rero mu 2028, kubera umwe wese arongora uwo mugwi imyaka 2. Ubu igihugu ca Uganda kikaba arico kirongoye, catowe kurongora uwo mugwi. Uburundi buzoca bukurikira rero igihugu ca Uganda. Si ivyo gusa rero, haca haba n'amatora muri vyinshi. Nuko kandi hariho urundi rwego, tuvuga urwego rw'inararibonye, twavuga inararibonye, abantu b'imboneza, novuga nti ni urwego rw'imboneza. Muri urwo rwego rw'imboneza nabwo Umurundi yaratowe kubicegera cagwo. Bararavye ubutwari bwiwe, niwe arongoye wa mugambi PAEEJ. Dr Desire niwe yaciye atorwa. Baravye mu Burundi, baravuga bati: "Ubu n'imboneza vy'ukuri." Turavye ingene urwaruka ruteje imbere, baca baravuga bati: "Uyu rero nacaba icegera co muri urwo rwego rw'imboneza muri Afrika." Murumva ko Burundi bwaje burose ibitari bike, kandi biranezereye kuko no mu bakomiseri barongoye, novuga nti abarongoye Komisiyo y'Ubumwe bwa Afrika, nabo nyene turafise umukomiseri araba ibijanye n'indero, muramuzi, yahora ari umushikiranganji Gaspard, nawe yaratowe, ubu n'umukomiseri, amaze amezi 4 ari ku kivi. Rero mu bikorwa twakoze ni uko twace tubandanya tugira n'imibonano n'abandi bakuru b'ibihugu, kuko kabara akanya kuko duhura tugatsimbataza imigenderanire dufitaniye, tubazanye ingene vyifashe n'ingene twobandanya dutera imbere. Aho ngaca mvuga yuko mbere nk'igihugu ca Angola, tuvuyeyo abashikiranganje bajeje gushira umukono wuko Abarundi bafise za mpapuro z'inzira z'iteka n'iz'akazi bazogenda batarinze kuriha amaviza. Twarongeye kandi tuguma tugiriranira amanama n'abandi, ku buryo twabonye yuko havuyemwo umwimbu mu bikorwa byose twakoze. Aha rero ntitwakwibagira yuko n'abakenyezi b'abakuru b'ibihugu nabo nyene baca bagira inama yabo, nabo nyene baciye baja kugira ikoraniro ryabo, naryo nyene rikaba ryagenze neza. None rero twebwe nk'Abarundi dukuyeho icigwa ikihe? Nuko ubwa mbere igihugu kugira gitorwe kiba ari igihugu koko babona ko gishobora guserukira ibindi bihugu. None rero ntihagire uwuterwa iteka ngo ace atekera mu rukangaga. Dutewe iteka, Abarundi dutegereza kumva yuko koko iryo teka turigendera kandi twari turikwiye. Nico gituma haba mu mahoro n'umutekano, haba mu bikorwa, Abarundi bagiye kuba akarorero, kandi Abarundi biyumvemwo ko bahuye n'abandi Banyafurika, nabo baza barababwira, babaha impanuro, bumve yuko iri teka ntiryatewe umukuru w'igihugu, ryatewe Uburundi n'Abarundi twese. Rero dutegerezwa kuba akarorero, tugendere iryo teka, hanyuma umwaka niwahera tuze tubone koko yuko vyagenze neza. Ntitwibagire kuguma dusaba Imana, kuko Imana niyituma Uburundi bugira igikundiro. Ibi Imana yagize ngo Burundi buje imbere, niyo izi nibarabara tuzocamwo, kandi ibifasha ibirimwo turazi ko Imana izobikuraho. None rero ntitwibagire yuko ari Imana yahadushikanye, tugume twese turi imbere yayo, turi mu nzira yayo, tugendera ingingo zayo kugira byose bigende neza. Murakoze, Imana ibahezagiye. Irebe FM, Iradiyo yacu. Irebe FM.